cawnnak chungah kan lut lai i cawnnak ca catlap number 32 kha kan van kau ta hna lai. Kan van rel ti te hna lai. Pinlei i projector rel nan duh si ahcun number 14 pariatnak kan kau hna lai. Number 14 pariatnak. Cawnnak ca ka chiahmi pakhat um lai i hla kha si loin. Si, kan zate kan rel ṭi hna lai. Bawipa cu kan cungah ai lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuailiti a luanmi ram a si ko. Kan zate caah Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun cawn, cawn dingah tlangtar chim ka duhmi cu Pathian nih luhpi a kan duhnak hmun. Pathian nih luhpi a kan duhnak hmun. Pathian nih vawlei kan nun chung luhpi a kan duh rihnak hmun a um. Biakinn chung tiang lawng luh kha a za lo. Rawl ulhnak tiang lawng i tel kha a za lo. Cheuhra cheukhat kan kan peknak kan i telnak tiang lawng a za lo. Kum thar kan phak lengmang nak tiang lawng a za lo. Christmas kan phak lengmang nak tiang lawng a za lo. A ram thumnak kan phaknak tiang lawng a za lo. Pathian nih luhpi a kan duh bakmi, Pathian nih a kan kamhmi, a kan timhpiakmi, saduh a kan thahpiakmi hmun a um i cucu nunchung bak ah co hna seh ti a kan duh caah zei ruang dah kan co khawh lo, zeitindah kan co khawh la timi kong he pehtlaih in Pathian dawtnak a hngal ciami hna mah chungah cun cawn dingah khan timhtuahnak ka rak nei. Khamhnak kong ka chim tuk ti le lo. Khamh ciami hna nih Pathian nih luhpi a kan duhnak zawn ah zeitindah kan luh khawh la ti kha. Mu. Khrihfabu ṭhaṭha kawl hmanh. Vawlei cungah Khrihfabu ṭha an um la lo. Khrih lawnglawng a ṭhami si. Khrih lawnglawng a ṭhami si. Cucaah tutan zat pani zong tlangtar ka neimi van chim chung a ṭhami cu Khrihfabu caah thluachuah phurtu timi khi ka chim te lai i mi tampi nih Khrihfabu ah thluachuah kan i orh. Kei cu Khrihfabu ka umnak caah thluachuah phurtu si bak ning timi kai tim. Ai lo lo. Khamhnak fangfang in cun kan i orhmi a tam tuk. Bawtte sin zong vai or, cozah sin zong i or, kutke zong tlamtling ko, ngan zong dam ko, i or pengmi si cu ning a zak. Khrihfabu sin zong i or peng, hawikom ṭha tampi ka nei ti i mah nih hawikom ca zongah thluachuah phurtu si tim bal lo. Va le sin nih i orh peng, nupi le sin i orh peng, an thlacam i rinh peng, an rawl ul i rinh peng, an rawl chumhmi i orh peng, an tuahpiak ciami i rinh peng, hell ah cun kan kal la lawm hi cu. Vawlei hrimhrim ah a nuam lo cemmi cu kha si, i orh num hi a nuam lo cemmi si. Kan i orh ning ni le kan i orh ning in thil a cang lengmang, cang hlah, cang hlah. Vancung pennak cu i orh nun si lo, thluachuah phurtu nun si. Mi ṭha kawl si lo, mah ṭha ma si si. Mi chambaunak hmuh si lo, mah chambaunak i hmuh cikcek si. Mi nih zeidah an duh ti kha hngalhpiak a si, mah duhnak kawl kha si lo. Mah lawmhtermi kawl hmasa si lo, Bawipa lawmh ruah ṭah kha i sianh ve si. Zumtu tampi kan i pumh dan ka zoh lengmang tikah kanmah kan a lawmh tiang lawng Pathian kan thangṭhat. Kanmah kan a lawmh tiang lawng khi thawngṭha kan ngai. A chimtu nih kan chim tikah a chimtu kan a lawm bak. A ngaitu nih nan ngai ve tik a ngaitu nan a lawm bak ve. A za maw? A za lo. Kan lai ah Jesuh ai lawmh chih hau. A chimtu nih kan chim ning bantukin kan i nunpi i a ngaitu nih nan ngaih ning ti nan i nunpi ve si ahcun Bawipa ai lawm. Bawipa ai lawm ahcun kan lut lai. Kan lut hrim lai. Tutan ca thangthat a nuamh ning hi kan ti Pathian ai lawm chih maw thei hlah. Tutan rawl ulh cu a nuam bak si. Tutan khawmpi cu a nuam bak si. Tutan campaign cu a nuam bak si. Okay. Kanmah thinlung tiang lawmh khi maw Pathian kan biak rih ko lai. Atu hi thuk deuh kan kal lo caah kanmah kan a lawmh cun Pathian ai lawm ve ah kan ruah. A caan caan ahcun kan ṭap ko lio ah khin Pathian a rak i lawm. Kan celh bak lo. Vawlei kaltak a har caan tampi um. I sum a har caan tampi um. Tuar a fah caan tampi um. Lungsau a awl lo. Mi ngaihthiam a awl lo. Kut kan nei cio dih ko. Phone zong cei cikcek i ṭhuat cio khawh kan thiam. Cakuat zong in siseh i leh a phunphun. Nu zong na ngamh a sang bantukin ngakchia a ngamh sang i pa zong zeihmanh kan ṭih hlei lo. Sihmanhsehlaw mitthi he Bawipa ai lawm sual ah lo kan ti kan lung a fah tuk lio ah hin Pathian a rak i lawm ahcun thluachuahnak a si. Mah lunglawmh paoh hi Pathian lawm lo. Mah lungfah pok zongah Pathian a lungfak lo. Thideng i capo kan seh i mi kong kan ceih pah, cucu ka ka kan ti pah. Pathian ai lawmh lo caan hi a tam tuk aw. Kannih nih cun zei kan hngal lo, nazi a kal kan hngal lo, na 12 tiang zong khi khi hoi he i kawmhnak ṭukṭak tete khi nei selaw, vai nuam ngai selaw, Pathian ai lawmh lo ahcun kha kan nih mi kha kan fale caah, kan chungkhar, kan Khrihfabu caah kan sual hna kan i ngaihchih lo ahcun kan tu dingmi um. Caan tampi cu a chim kan i palh tawnmi, a fian kan i palh tawnmi zei a si ti si ahcun Pathian nih kan sual ning a kan leh lo timi si. Hebrew chungah zeitindah ti ka fatak a simi hna cu a herh ahcun ka chimhrimh hna, dan zong ka tat hna ti kan Lai bia ai leh ning te dan tat ai tel ca. Pathian fatak a simi paohpaoh cu an sual peng lo a ti fawn. Vun ka zul Pathian fatak a simi paoh cu an sual peng lo. Na sual peng ko na tein ca tu zong chawnhtu zong nan neih lo ahcun Pathian fatak na si lo men la. Ka tawnmi ah mu Pathian fatak a simi hna cheuhra cheukhat peknak kong ka chimh hna. Pathian ṭihzahnak kong, mah nak upa deuh ṭihzah upatnak kong, Pathian rianṭuantu hna zeitindah kan i pehtlaih awk a si ti hna ṭha te ka chimh hna pein. Ka rak pemh hlan ah ka rak i chuah sualmi a tampi ve caah keimah ka tawn ciami an tawn ve sual la tiah ka khap tawk te ka penh tawk te kha ka cheuh ve hna. Pathian fatak si ko nain pumh zong fel lo, Bible rel zong fel lo, ngaihthiam nun zong nei lo, cheuhra cheukhat zong i tik peng. Mah duhnak vial ahcun zeipaoh i manh piak. Mah duhnak zawn ahcun zeipaoh tuah khawh dih khati kan um peng ahcun a rau lo. Zawn ah tilet bantukin kan chungah tilet Pathian nih a thawhter i Keimah i ka u ka nau ka chung le zong an cang lengmang mi cu cucu si. A herh ahcun kan motor zong kha zeitin dik a ciang kuang lo. Mah kha tabawa si an tawn cio kan ta lo Pathian fale hna cu Pathian fale kan tawnmi paoh sullam an nei dih. Sullam an nei dih. Alaka in nikhua chia lo. Alaka in ruahpi a sur lo. Sullam an nei dih. Cu ruangah cun Pathian fatak a simi sual peng kha Pathian nih a senh hna lo cu ṭha te ngai hmanh. Pathian fatak na si te sual peng na sual peng ko a si si ahcun na kir ve lo ka kir ve lo i sual peng kan i tim ahcun na chan a sau lo hrimhrim sual peng Pathian nih a duh lo an lak la. Sual peng ai timmi cu Pathian nih nawn lawng kha a pamter ti. Ka ormi thei a tlai lo ti, ka hau la ti. Cu ruangah Korin kuat khannak panga panga nan zoh a si si ahcun hi pa hi A thlarau cu khamhnak hmu seh law a mipum cu Satan kut ah chanh siseh ti ko. Mah cucu Pathian chimhrimh cawnpiaknak si. Nemte a kan kawh lio ah kir u sih. Sual peng a kan siang lo. Hihi cu thawhlawm a pam tuk cang. Amah chim ai ah midang chim ning law an leh thal cang la ti zong khi Pathian nih thlen duh seh law thei lo. Nupi le ṭahter lengmang, fale ṭahter lengmang, va le ṭahter lengmang, chungkhar lungre theihter lengmang, Khrihfabu caah thluachuah phurtu si lo. Pathian cu sual ngaithiamtu si. Zeicu me nang zong cu nai hlei kan ti peng ko ahcun fatak a sami hna cu kan zam thai kho la lo i Nemte a kan kawh lai, kan ngai la lo, fak nawn a van kan kawl la, kan ngai la, warning a kan pek la, kan ngai la, a donghnak ahcun ngaihchihnak taktak kan neih hmanh ah Pathian nih a kan ngaithiam ko la nain ngaihthiam paohpaoh nun zu a si lo. Aho nun ah dah lang? Samson nun ah. Samson cu Pathian nih a fim a timh cang. Zeiruangah? Sual peng ai tim. Pathian fatak cu an sual kho peng lo ti. Sual peng ai tim caah Bawipa lungfak tuk cang i a donghnak ahcun amah thazaang lila khan luat ai tim nate Pathian thazaang ai tel lo tikah cun mual a pho. Kan fimnak, kan chawva le kan rumnak hi kan thazaang ah i hman sual hna hlah usih. Bawipa nih a kan bawmh lo ahcun kan mualpho nan cang dih te lai. A donghnak ah cun Bawipa ka zaangfah law ṭhawnnak ka pe ṭhan ko a ti. Pathian nih a ngaithiam i ṭhawnnak cu a pek nang a nun a zuah ti lo thei. Ngaihthiam paohpaoh in nun zuah si lo. No, no, no. Cu ruangah cun Pathian vel hi ka tangah chia hlah usih. Pathian vel hi kaa te lawngah chim hna hlah usih. Pathian vel hi keng ah i phurh sawsawh hna hlah usih. Liang ah i zawn sawsawh hlah usih. Pathian vel hi kan thinlung ah fim hna usih. Bawipa vel hi duh le thingkuang ah kan sanh, duh le mawtaw ah kan chiah ta, duh le inn ah kan chiah ta. Bawipa vel hi a ngan tuk ko natein a ngan tukmi Pathian vel kha thinlung ken kan thiam lo. Kut keng lawng a za lo, ka ken lawng a za lo, hna ken lawng a za lo, mit ken lawng a za lo. Thinlung taktak in ken a herhmi cu Pathian vel hi si. Mi tampi cu Bawipa vel cu ka caah a za. A za tuk hmate kan chim lo zong a za ko, kan chim zong a za ko. Sanain Bawipa vel cu ka caah a za kan ti khin dawh kan tlau cuahmah dih hi nan thei maw? Zei ruangah kan thinlung ah Bawipa vel kan chiah lo caah. Biakinn ah kan chiah ta dih cu. Christmas ah kan chiah ta dih cu. Ni sunglawi paohpaoh Pathian vel kha kan nganter i cu lo paohpaoh cu Pathian vel ketang ah lamh chihmi lawng te kan si caah Bawipa ai lawm lo. Bawipa ai lawm lo. Tuchun ah Bawipa lawmhter ruah hika rami kan zate Bawipa nih kan luhpi ko seh. Nang le kei te hna nih Bawipa kan lawmhter khawhmi le a ngeih kan chiatter khawhmi a mak ka ti kho tuk. Caan tampi cu mu mi tampi khi va te hna hmanh zei an rel hna la lo. Zei ruang ti sia zei a kan rel ve lo ca. Bia kan chim i an i fak sak lo. Bia kan chim an ngai duh lo. Zei ruang ti cia connection a um lo. Voikhat cu Mirang pa nih a ka hro le a ka cer le he keimah motor ṭha te ka dir ko mi kha ka hnun a ka pah cu keimah thinhan ding mi amah tu a thinhang nai lim cang maw ka ti mah ka ti mi zong kha a thinhang chinchin i ka zoh ah hin ei ka zaang te kha ha a fak tuk i inn ah ka tlung ka dawt te kei kai lawmhnak cu Bawipa a si amah a ngaihchiatnak cu motor te a si caah ka ngeih ka zaang fak tuk ka ti amah a palh bak ko na ka zaang fak chin ka motor cu a lak i phung a ka chuih piak na license vun pu ti kei nih le e kha ka ti ka pek a chuih ri hnga maw ka ti ka bawh a chuih ti lo a ke fak A leih kha ka van thei piak nun kha ka van chawn. Ka dawt nih zei a ka ti. A si tak i papa an chawnh ahcun a mawtaw hi tangka hna a dih tuk sual tangka kan nei lo nain kan liam piak ve la aw ka ti. Ka darling cu a mak kho tak si ka ti. Ka khua siksem zong kha chuak dih. Ka neih khawh lomi lungput pi kha rak nei. A taktak a ngai nga Pathian i ṭawun a lak li fangkhat man zong liam hau lo. Le ai lawmhnak kha kha mawṭaw te ah khan si. A ngaihchiatnak kha kha mawṭaw te ah si. A ing a puang ciammam i khi a thinlung kha a puak puak nih kha ai tim. A ka vual pamh, a phu phun khan a ka zuan hnawh. Amah ca cu big problem sana te kei ka ca cu problem ah ka rel lo. Zeiruang ti si ahcun keimah nih khan ka hei i fian ngaimi cu aho ah dah kai lawm i timi kha kai fian. Aho dah ka lawmhter awk a si timi kha kai fian. Amah ai ngaihchiatnak a sannak cem le ai lawmhnak a sannak cem le keimah ka ngaihchiatnak le kai lawmhnak kha ai lo kho ti lo. Connection kan nei lo caah a tuahmi nih a fek a ka pe kho lo. A fek a ka pe kho lo. Mi zei kan rel lomi nih cun zeiti hmanh ah kha a fek kha kan nun ah kan pe kho lo. Zei ka rel lo ka ti tikah ka nehsawh bia si lo khin a pemh lomi kha ka zaangfak mu. Nihin ah Pathian ngaite a sami kha hi van ceu thang nih a ngaih a chiatter khawh cu a mak ning cu. Zei a ka rel tuk tinak si. Khayu a ka seih tuk tinak si. Kei te hna cu ka thin a han i ka ing a puan ah khin kaltak mei ding ka sa ko. Hi vialte mifim mi dawh mithiam an tor ko ah Pathian fattak a simi a sal ṭha an tor ko ah Van Ceu Thang nih Pathian thinlung a fahtermi hi a caan caan ah a ka kaltak awk zong sana te khayu a ka sei tuk ti hi te ti kha ka panh. Hallelujah. Keimah te hna nih Pathian lung ka fahter khawhmi cu a va mak ve aw. A va mak ve aw. Zeite hmanh a ka rel lomi hna khi lungfahter va tim hna ning law an ni la. An ni la. An lung zong a fak la lo. A donghnak ahcun keimah tu kha ka ngol ve lai i zeitik hmanh ah an hmai ah lungfah kha kai tim ti la lo i lungdonghnak kha a lulu na ra lai i anmah zong nih zeirel lonak khen a khat chin lengmang Efia pa vanvan kha cu kha zei rak rel hlah u ti, ti cio kha ka tong lai. Asinate van le vawlei a ser i zeizong vialte chung nawl a, nawl a ngeitu Pathian Kan Pa Pathian, a kan khamhtu Khrih Jesuh, a kan umpi zungzaltu, fim a kan chim zungzaltu Thiang Thlarau hna, hi van ceu thang le nangmah le keimah hna nih kan lawmhter khawhmi le a ngeih kan chiatter khawhmi hi cu kha lei chim ahcun mi thluachuah taktak kan si. Bawipa min thiang thang so seh. Mi thluachuah taktak kan si. Mah ruangah cun Aho lawmhter dah kan rian ngan bik a si awk si? Pathian lawmhter. Pathian lawmhter a si. Cucaah Bawipa cu kan cung ai lawm ahcun timi kha Efesa chungah a nolh ṭhan. Efesa a ngan panga a hme pahra chungah a sarua ka ti van kau ta tu a si. Bible nan i ken maw? E, Bible cawn ahcun nan i ken la aw. An fel tuk. Kha kan hmuh a si ahcun kan zate rel ta tu a si. Bawipa a lawmhtertu thil kha zeiti? Kha one, two, three, go. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Ti. Cathiang Bawipa nih a thar thluachuah kan pek piak ko seh. Mm. Luhpi a kan duhnak hmun van chim ta a hau. Pathian nih luhpi a kan duhnak hmun, Bawipa kan cung ai lawm ahcun kan lut tengteng dingmi a hmun, a hmanthlak, a map kan zoh lai, GPS kan zoh tuah lai. Kan family te khin mah bantuk map zohnak te khi cuainak te kha kan tuah i ti 36 U ma si cu. Ka darling eh inn a lawi cang ti ka van thei le kai nuam ngai cu ani ka hei chuak ngai ve. Nuak tlangval bantuk khi mu. Eh atu hi 50 eh 60 tliknak ah pe na kal thluahmah hi ka hei ti a hei ni ve. Keimah zong khi an van kan theih ve la mu. Le Khi zei ka ti la aw tu hi inn ah a um chawnh a ngah cang la atu ai pum lio si khual a ngah la lo ti zoh ah khin aw va theih colh khawh si a ṭha ngai hi te ka ti mu. Le GPS hi zeitluk dah biapit ti si ahcun atu ah kan inn ah khin lawi siseh law aw ka lawi kho ko la nain hika ah siate inn hi ka theih ko nain va kal ning law ka kal thiam la lo. Zeidah ka hau ti sia GPS ka hau GPS ti map ka hau ti. Map a um lo ahcun nazi minute zeizat dah na mongh sia? Minute 40 monghnak ah khan nazi paruk zong ka rau kho men. Chuncaw zong kai rawt hau men la. Le a inn cu nazi minute 40 phak ding a si nain a leisa a ederet le a lam a kal ning ka thei lo caah khan minute 40 ka phak dingmi kha nazi tampi ka rau men la. Cun amah cu a lungre thei la no keimah ka lungre thei lai i ka thlen chuak lai. Khalei ah ka lut la ka hal hna la khalei ka lut na ka hal hna la a hlan ah cun Melbourne kan phak lio zong khi ca uk in zoh si mu. Ca un rak zoh si tlawmpal ah khin khi amah i a set te kha a chuak i mah khua atu cu phone lawng te motor zong atu cu a ngah cang ti. 360 a ngahmi motor lebang cu a ṭha kho tuk cu tiu. Cung he tang he sir he a lang dih le. Kha bantuk map kan zoh a si ahcun phone chawnh pah zong bia i ruah pah zong theihciami si caah kan lamkal a nuam tuk i thinphannak kan nei lo. GPS nei lo, address thei huaha lo a kalmi mithmai le thei bak ko mi GPS zong hau ti lo bai hat mithmai khi ai lo hnga maw? Ai lo lo. Thlarau lei zong kha kha si ve. Pathian bia hi ceunak mei na tahchunh i na cawn lo a si si ahcun map a nei lomi kha kan lo ve. Pathian bia hi a pakhatnak si, a pahnihnak ah a biathli. Biakam thar, biakam hlun a um i a lai bak ah zeidah ai tanh ti si ahcun biathli ai tanh, rema ai tanh. Written work si loin zeidah si? Yeah, thuathuah cang speaking word. Raw ulh lawnglawng ah theih khawhmi, a nawl ngeih lawnglawng ah theih khawh, biatak te Thiang Thlarau bawmhnak rel lawnglawng ah theih khawhmi. Atu kan thiam ciomi Salm 23 khi nan rel lengmang na tein nikum na relmi tukum na relmi ai lo lo men la. Zeicah phunpia chin suam ma tu ro. Pathian nih khin a kan onhpiak ning rema timi biathli khi a um. Biakam thar lawng a za lo. Bible ah cun eh, Bible ah cun eh, Bible ah cun a ti ko la. Sanatein Bible ah cun ti kha Satan zong nih a thiam ve. Biathli a thei lo Satan nih. A thisen fadawt hna cu biakam hlun zong kha kan nei i biakam thar zong kha kan nei i ka au law kan leh hna la kan ti caah Bible a rel thiam lomi zong nih khan Pathian biathli kan thei khawh. A hna chet bakmi zong nih khan Pathian biathli an thei khawh. A mitcaw bakmi zong Pathian biathli an thei profet nganpi ah Pathian nih a hman hna. Mitcaw hnachet Pathian a si. Zeiin? Pathian nih zanmang zong a chawnh hna, a aw zong a chawnh hna, hmuhmi miti hmang zong a chawnh hna, ti zong a chawnh hna, tissue zong a chawnh hna, kitha zong a chawnh hna, kadenh zong a chawnh hna, rawl zong a chawnh hna. Ṭhutden zong a chawnh hna. Chawnhnak a phunphun i pehtlaihnak in a chuakmi lawngte a si. Tuchan ah chawnhnak a ṭha tuk hi. Aw zong in kuat khawh a si, hello ti khawh a si, ca zong i kuat khawh a si, kha vialte chawnhnak lawngte si cu. Body language ti si hoi. Tin tin ti khawh a si, kut ti khawh, tin ti khawh a si. Holh thing a hau lo. Pathian zong nih hin Bible lawnglawng ah kan chawn lo. Lam tampi a kan chawnh. Sermi thil vialte a lamkaltu an si. Hallelujah. Lamkaltu cu biachim an hmang. Hna neimi lawnglawng nih kan theih. Kanmah siate sin lawng Pathian biathli na theih rih i Baibal ca chung lawng Pathian biathli na theih rih ahcun khakha cu zumlotu zong nih an theih kho. Satan zong nih a thei kho ve. A hlei tein kannih cu a turun kan si caah a aw kan theih ve hau i kan aw zong Bawipa nih a theih ve hau. A biapi tuk ee. Cu aw paoh zong ka ti lo, mang paoh zong ka ti lo, a tu a tampi. Pathian nih an chawnhmi paohpaoh cu na philh kho ti la lo. Ṭhatnak lei ah an panhpi la, uahnak lei ah an ngeiter la lo. Nangmah sambaunak an hngalhter lai i mi cungah khan sual ngaihchihnak zong an cawnpiak lai i peknak ah na daithlannak zong an cawnpiak lai i ralṭhatnak zong an pek la. Cucu Thiang Thlarau nih pekmi anointing rhema a si. Cucaah cun biatak lawng a za lo, biathli kan theih a hau. Biathli kan theih a hau. Tuchun zongah Pathian nih biathli a kan ruah lai i min tete nan i pek hna kai lawm tuk. Keimah nih zeihmanh biathli ka hngalmi um lo. Bawipa nih cu a hngalh dih caah kei hi cu phone body bantuk sawsawh men ka si. Zeicaah amah nih amah aw chuahnak ai hmanmi men ka si caah tuchun ah thlacam piaknak ah pumpak lawnglawng nih theih awk a ṭhami, hawi nih theihpi awk ṭha lomi, nupi va karlak zong i theihpi awk ṭha lomi, Pathian le a rianṭuantu le nangmah lawnglawng theih awk tlakmi Bawipa nih an ruah te lai. Hallelujah. Biathli si cu. Biathli hi mi paoh kan ruah ṭung hna lo. Pathian cung i tisa nei lomi Pathian nih biathli a ruah lengmang duh hna lo. Zei ruangah? A ruahmi nih khan man pe khi chiatnak ah an hman cu. Pathian biathli hi kan theih lawng a za lo, a kenzia zong kan thiam ve hau. Cucaah cun cu chung tiang kan luh khawh nakhnga ding caah cun Bawipa kan lawmhter hau. Map kan theih a hau. A map kan theih a hau. Atu map kong ka van chim caah ka van nolh la mu. Cheukhat cu nan thlarau thinlung taksa mu teinak damnak nan hmuh kan hmuh khawh nakhnga ding caah khin raw ulh lawnglawng i bawh hlah u. Raw ulh in dam ding a um. Sual i ngaihchih lawnglawng ah dam ding um. Nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u, i ngaithiam u, i nawl u. Cun thla i campiak u law nan dam la ti si Baibal ah. Zeituk man raw ulh law sual nai phuan ṭung lo na dam hlei la lo. Sual ka sual ka pal ti ngaihthiam i har i, i hal ṭung lo i raw ulh hi damlonak tampi a tanpi khawh rih. Cheukhat cu peknak ah an i theihter duh lo caah Pathian fa a si bak ko natein cheuhra cheukhat zong a ṭih cia peng i pek ko rih. Van ka zul hmanh cheuhra cheukhat hi a thianghlim cim a thianghlim bikmi peknak le thang deuh in maw a fa cemmi peknak a si. Cheuhra cheukhat kan pek ruangah i uah ding pakhat hmanh kan nei lo. A hmun ah kan chiah ṭhanmi si pek hmanh si lo chiah ṭhan si. Pek timi cu cheuhra cheukhat pin i cheuhra cheu nih cheu thum cheu li keimah men cheuhra cheukhat lawng ka pek ti lo eh tuai tein tette bang khang nih. Lahkhah a ngei lomi pa nih cheuhra cheukhat hmanh ka pe ti lo. Zei ruangah cheuhra cheukhat cu a fa cemmi lawng si rih. A thianghlim cemmi zong si ko. Nena ika Denmark zong ah hin peknak ah nan salo tuk nan salo tuk. Bawipa ai lawm lo, ai bawi ai lawm lo. Pehzul in ka chim rih thluahmah te la. Khamnak ruah cu Jesuh nih pa lawmhter cang. Kammi ruah cun map kan theih a hau. Map kan theihmi ning khan kal ve a hau i peknak hna he khir ngang i Lai thil ruah ahcun tangka hi kan ui lo. Motor ṭha ruah ahcun tangka kan ui lo. Cheuhra cheukhat pek zong kan khir, hmuh hmasatmi pek zong kan khir. Sifeitu zong kan khir. Aw Bawipa sinah pa ṭa nih thla ka campiak i atu i ka rian ṭuanmi a vui khatnak ka hmuh lahkhah te sakaw a ningpi in ka pek la ti zong kan thiam tuk lo. Hmuh hmasatmi Pathian lawmh zong kan thiam lo. Cheuhra cheukhat man hi he kan i cawnpiak chom rih i mah cu cheuhra cheukhat pek hna i min bunh le bunh lo kong kan hei buai rih. Acozah he pehtlaihnak ai vai sai pah i cheuhra cheukhat ṭha te min khumh a haumi um zeicah ti cun acozah he ṭha te cazin tuah a herhnak zawn tete ah khin a kan bawm. Kei zong Khrihfa upa rak, rian rak ṭuan ve mi ka si caah ka theih. Bawipa nih a ka zaangfah. Aw hi a herh lo ti kha ka theihmi tete um. Le pek zong ah khin lung a pei i pennak kan luh lo ahcun i uah thotho si ko la. Pek lo zong khi i uah khawh a si. Pek lomi koko i uah khi celh si lo. Maw? Oh, sorry, min ṭial lomi koko khi i uah khawh a si. Kei cu ka langhter lo e. Langhter lomi koko hi an duh le pek lo, an duh le an hei pek. Langhter lo zongah khin i uah khawh a si, annih annih bantuk kei cu ka langhter lo ti khi tlau sa ve cu. Thinlung a biapi cem pennak tu ah lut ko usih. Nunchung vancung pennak, nunchung vancung pennak. Zahan kan ka chim cang kha, thi hnu vancung pennak cu zeitik poah kan lut te la. Ani kan hngal lo, a caan kan hngal lo. Nun lio vancung pennak kan herh. Zeitindah kan lut khawh ve lai? Zeitindah kan kal khawh ve lai? Kan i tap lengmang la maw? Map a ṭha tuk ram thum tiang cu kan phan cang hi. Ram thumnak met cu kan thiam tuk. Nau puai ahcun lut khawh a si an ti kan puai viar. Zawt ahcun lut khawh a si an ti Malaysia ah khan zawtnak a tam ning. Sizung ah kan i tlar dih. Saipiuzi ah zuan an au e an ti map kha a thar a van chuak hoi i Saipiuzi ahcun rian kan off i vung kan choi via kei zong ka choi ve. Fikfa hma he kan kir a zeizu en ngah nemmam cu. Lungsau te kan hngah. Zu en cu e palik tlaih ah hin a ṭha cem e thong tlak ta hau e an ti. Ka tawnmi pakhat ah cun mipa pakhat cu zu en luh ruah khan a lam a thei ti lo i zu a din a din i ka tlai hna seh tiah MB ah va ṭhu. Vanchiat ah palik nih tlaih an van tim bak ah khan a pian sual. Palik pawl nih kal ko nangmah bantuk in motor khum awk zong na ṭha lo ti an lamh ta. Cu tluk ka vanchia cu UN ka lut kho lo a ti ve hoi. Kha tluk tluk khan kan duhmi cang ahcun a lam kan kawl nain cheukhat cu ti lungdong kan thei lo i kan phak bak nain Vancung pennak luh rawk ah hin chungkhar vanram ser, ser awk ding ca Khrihfabu ram le miphun chungkhar ah thluachuah lutpitu si awk ding ca kan kawl ti lo. Kan kawl ti lo. Mep kan her ti lo ti phun kan um i zo law Pathian bia kan cawn lo ahcun biathli kan thei ti lo. Pathian bia kan cawn lo, kan cawn peng khawh lo caah inn tal i thla kan cam lo ah Pathian biathli kan thei kho ti lo. Raw ei thlacam i rinh peng zeitin Pathian na thi la na thei la. Maw? Raw ei thlacam lawng nai rih na cun thawlawm ca thlacam an in thiah ti raw ei thlacam na chuak te la kha. I lai bala bala ti van it kan lai ah aw Khrihfa ka si ti ka Khrihfa ka si ca chikhat te khu Pathian biathli theihnak le mep fiannak ding a um lo. Lok ding a kal peng lai, data a der lai, donghnak le nu nai khio la, na phone man tek na duh lai. Thinlung dihlak te kawl a herhmi cu thuhmi ro vancung pennak hi si. A kawl taktakmi cu an hmu e ti. Pathian bia ah nan thinlung dihlak te ka kawl u. A ka kawl taktak tu nih cun a kan hmuh la ti. Pathian nih kan kawl maw kawl kawl mate atu zong na van kawl hi na thinlung dihlak na kawl na hmu hlei la lo. Na hin ni tiang Pathian ziah na tong lo. Ziah kan ton lo. A tongmi nih an tong cuahmah. Ziah kan tong lo. Big question. Listen. Zeiruang dah kan kan nun hi ai khat peng? Hawi an i dan cuahmah. An lung a sau thluahmah. Chungkhar an a nuam chin lengmang. Nupi nih fa an tlaihchan chin lengmang. Oh, sorry, nu le va an tlaihchan chin lengmang. Pa le fa an dawt chin lengmang. Khua chi khan i tlawn ta an ngai. Zi tlawmpal an ka an zul. Kan nih cu va thi sia law ṭha hnga, loi ti hlah seh ṭha hnga hei ti phun in. Kan zual lengmang hnga. Ruat a cu cu ram ṭha kan phaknak kan hlun a ṭha rih lo cu kan chungkhar a ṭha rih lo cu kan biakinn a ṭha na te kan family a ṭha rih lo e. Kan thil thuam a ṭha na te kan lungput a ṭha rih lo e. Zei ruangah dah si hnga ṭha te tuak hmanh. Jesuh ai palh hnga maw? Thiang Thlarau ai palh hnga maw? Pathian nih ai palh ai palh lo. Lungthin dihlak a ka kawltu nu ka ton bak la ti. Ka au kan leh hna la kan ti. Laimi si lo Pathian hi deh a hmangmi si lo, li chimmi si lo. Nangmah le keimah bantuk men si lo. Zeiruang kan ton lo? Nangmah le keimah nih Pathian kan fuhdan hi kan deh caah a si. Kan hlen caah a si, lungtak tein kan kawl lo caah a si. Minung cu aho paoh vel hlei in nungak zong ai neih kho, tlangval zong ai neih kho. Mingkala hmanh vaisawng sual khawh a si. Asinatein Pathian cu second pakhat hmanh na deh kho la lo. Minute pakhat ka ta lo, just 1 second. You cannot lie to your God. Pathian cu ahohmanh nih kan deh kho lo. Dingthlu lairel Pathian a si. A kawl taktakmi nih Pathian an tawn cuahmah. Biakinn kal paohpaoh Pathian tawnnak si lo. Lungtak te Pathian biakinn kal hi Pathian tawnnak si. Maticun kan map kha a fian a hau. A leisa khawika dah a si ti kha kan hngalh lai i a leisa hi hi a si ka hin address um keimah atu ka umnak inn cu 48 si 48 cuka cuka cun aw kei address si zan ka ihnak si tiah ka theih bantukin Pathian nih a kan luhpi duhnak address te hi Biakam hlun biakam thar ah na theih ve ka theih ve a biapi tuk ti te hi van langhter ka duh. Cu lo ahcun hngar awk kan thei la lo. Thil ṭha timi hi kan hngarmi a si. Kan hngarmi paohpaoh hi hngar awk ai tlak ca a si. Kan duh bak timi hi duh awk ai tlak ca a si. Mah cun duh ding kan theih ca a si. Zei ruangah dah thil ṭhalo kan kaltak khawh lo ti si ahcun khanak a ṭha deuhmi kha kan pemh taktak rih lo caah a si. Zan ah tahchunhnak ka chim zei ruangah dah 50 cent kha kan kaltak khawh i million tangka kan kaltak khawh lo ti si ahcun ai tlak lo tukmi kan hngalh i ai tlak tukmi kan hngalh caah a si. A man a sung tukmi fiangfai in map in kan hmuh hlan lo chung paoh le Thiang Thlarau nih a kan bawmh hlan lo chung paoh cu a man a sung cemmi cu vum rih seh, a man a chia cemmi kha a man sung cemmi ah kan lak peng rih lai. Satan nih kutcawp a kan ti rih lai, certificate an kan pek lai, donghnak ah cun dak ṭha buai a van kan pek kha cun kan thi ko lai. Satan lei dak ṭha buai a um ve cu. Atu zong ah biaknak dang khi healing power an nei. Crusade an tuah ve. Camping an tuah ve. An biakinn bak ah khin healing power bak an langhter ciammam i mizaw zong an dam thluahmah. Mino pawl nih a kan hal, zeitin dah si ah, cuti si ne ah, atu a si kan thei ti ṭung lo ti kha si. Bawipa sinah thla cam u, Pathian nih cun a theih dih ka ti. Zeiruangah khuachia rianṭuanmi zong hi a rian a sang deuhmi an um ve hna i secretary, president, ram sarih uktu, ram khat uktu, phun uktu ti khin an i thian thim ve hna i cu leader pawl nih cun an kuttang minung papoh khi nawl an ngei ve. Hey, mi pa hi zawt, zawtter ti hlah, khuachia fa chuak an ti ahcun an chuak ve, an tlu ve. Kha biaknak dang kong a lo natein hnadang ka ngeih piak hlah u law anmah le anmah khuachia an i ṭawl an i ṭhawl piak khawhmi khi khuachia sang deuhmi a neimi hna nih khuachia fa deuhmi pawl an ṭhawlmi tu si aw. Ka ti khan kal. Cucaah mah vialte rianṭuannak zong kha kannih nih zeitindah kan thei khawh lai? Ai thupmi tampi um caah kawl u a ti caah kawl hau lo, zeicah ti si ah cu a langmi si. Asanate kawl a haumi cu thuhmi si. Caan na pek ve hau cu, rawl na kal tak ve hau cu, rian na kal tak ve hau cu, tangka na kal tak ve hau cu. Thi deng kan kawl hmanh awlte kan hmu lo vancung pennak hi. Kan chimh hna la, vancung pennak hi hngalh theih a chim zong chim khawh ve ko bu ah lut lo khawh si. Zeiruangah zumhnak lawng in luhmi si lo, zumhning kal. Zumhning kal. Bawipa bia kan theih ning te nunpi Bawipa lawmhter. Ka lawng in lut a ngah lo. Ke hi te lei i ramcar ah a chiah. Or kha Kanan ram ah luhter a ngah lo. Donghnak ah cun na paw na tlu la. Ka lei hi ramcar ah chiah. Ka lei hi Kanan ram ah luhter. Duh le ka lei hi. Duh chung lapsawng zong hi sai mitthli he. Japan nih a van phan i ka hin kan ke hei thawn ṭhan i Pathian hla sak zongah lam thotho mitthli he ka fiang lo. Kha Paul kha kah pian ti. Cu map kan nei lo ahcun kha kan kan vaivuan dih. Kan vaivuan dih. A leisa kan zoh la. Pathian nih lupi a kan timhmi leisa one two three kan rel hna lai. Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah a ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an neih nakhnga caah ka ra. Duhdim nun hi Pathian nih luhpi a kan duhnak hmun a si. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Nun chung si aw nun chung. Van phak hnu ah duhdim i tim hlah. Van phak tikah cu kan nan duhdim hrimhrim la. Asanate vancung a pa duhnak tlinmi kha na chungkhar ah tlinter a duh. Kan Khrihfabu ah tlinter a duh. Kan thlarau thinlung taksa Bawipa nih tlinter a duh. Duhdim hi ti tikah khin na dam peng la, na zaw ti la lo, na simpi peng la, harnak na tong ti la lo ti kha si lo. Nun na thiam cang la ti tu si. Hallelujah. Harnak na tong lai, nun na thiam lai. Fahnak na tong lai, nun na thiam lai. Mi nih an in uar tuk lai, nai uah ti la lo. Nun na thiam la, mah cucu duhdimnak nun si. Pathian kamhmi co selaw nu le va ṭhennak a um lo hrimhrim. Pathian kamhmi tuante rak pemh ning law timi ka ruah ah hin ti. Kan nu ka zaangfak tuk. Zei ruangah ka hro ka ciar i ka ti hrammi a tam tuk. Ti hrammi tam tuk. Ka zaang khi a fak tuk. Mah ruangah double in ka dawt, triple in ka dawt. Zeicah cun dawt ka rak thiam lomi ai kha ka awh dih ṭhan i. Atu ah ka inn ah ra u, a ṭha cemmi cu nan ting la lo. Ti. Ka aw ka ṭha cemmi kan nu caah. Ka zia ṭha cemmi kan nu caah. Zeicah Pathian ka hmuh lo, kan nu kha. Kan nu kha ka Pathian ka ti duhnak cu si lo nate Pathian ai ah khan amah kha ka zuan hnawh. Duhdim timi cu zeidah a si? Harsatnak kan tawn caan zongah khan nun kan thiam cang tinak a si. Duhdimnak hi co selaw bu then zong a um la lo e. Peng le tlang cu e khai ba nya a um lo hrimhrim. Nena zei ruang dah zumtu kan piatana tuk ti si ahcun meeting zongah kan na piatana. I ṭhithruainak paohpaoh khua le ram zongah zoh ko usih. Ai rem lomi kan hei tam ve ning. Kan hallelujah a than tluk hin daw kan zai a than cu. A mak kho tuk cu. Bible kan rel tluk hin daw mi kong kan rel ve cu. Bible kan theih tuk mi kong kan theih tuk i kan a caw tuk i duhdimnak kan nei lo. Zan a it kho lomi, zing thawh a nuam lomi, rawl ei kho ti lomi, pumh lawng ah biakinn ah a phan i thinlung ram ah Pathian Thiang Thlarau ai pum ve kho ti lomi tam tuk. Kan luat khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Lut hna seh ti Bawipa nih kan duh. Reltu a si. Pathian nih tuah u a timi a tuah ruangah hremnak a inmi cu mi lunglawm an va si dah. Vancung pennak cu anmah ta a si. Tuahsernak ai tel paohpaoh ahcun nun chung vancung pennak tiin thei u. Ka van nolh lai. Tuahsernak ai telmi vancung pennak a kemhmi paohpaoh cu nun lio vancung pennak a si, thih hnu vancung pennak kong si lo. Thih hnu vancung pennak ruah ahcun kan tuahsernak a hau lo, Jesuh tuahsernak thawng khamhmi kan si. Nun chung vancung pennak chungkhar vanram kan dir khawh ve nak hnga ding caah cun Pathian nih tuah u timi kha kan tuah ve hau. Ngaithiam u a kan ti kan ngaithiam. Zeidah kan hrem lai? Kan taksa sinak kan hrem ve hau cu. Kan taksa sinak in Thiang Thlarau kan rak hrem lengmang mi kha kan taksa sinak tu kha Bawipa lawmhter ruah kan hrem ve hau cang. Kan rel lengmang na te kan lut lomi Baibal cacang te si. Mathai panga hi vancung kainak kong a ṭialmi si lo, nun chung i kan co hnga dingmi lungput ziaza lawng te a ṭialmi si. Kan pe kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Thangpi kan rel tuah hna lai. Herbo in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a luat in ka hngalh. Zeicahtiah a a a a a nan vaivuan. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam nun kha ka thiam cang. Ka thiam cang a ti caah hlan ah a rak thiam lo. A piangthar ko na te a thiam lo. Ca a thiam i ca a thiam lomi paoh kha a rak nehsawh Paul nih hin. A piangthar ka ah hin an nun hi pennak taktak vawlei pennak a lut kho rih lo caah nun chung vancung pennak a lut rih lo caah Pathian nih kum li chung training a pek ṭhan. A thar chuah ṭhan, transform a tuah ṭhan. Peter zong Pathian dawtnak a hngal na tein a ral a chia tuk rih, biahal lawng te a pang i tisa a phoh lengmang i Thiang Thlarau ṭhawnnak mang Pathian nih transformation a van pek ahcun Jesuh caah thi a ngamhmi Pathian sal ṭha ai chuah. Vancung pennak nun liu bak ah a co. Nunzia ka thiam cang ti. Nunzia kan thiam lo caah pei kan buainak si cu dawtmi hna. Piattana kan tawnmi hi kan a ngan cemmi piattana si lo. A tawnzia kan thiam lomi piattana si. Kan ram a chia kan timi khi piattana bik si lo. A chiat caan ah zumti nu nih zumtu nang le kei nih a dawnhzia kan thiam lomi tu khi piattana a si. Solomon siangpahrang pa hmaiah nufa ai cuhmi piattana pi a van ra i nu hna pahnih caah cun big problem. Mipi ca zongah big problem. Zei ruangah CCTV um lo cu? An fale an ngakchia tuk rih fawn. Hi ka nu si hi ka nu si lo kan hi kar ah dawh a ka lak diam cu tiah an fale zong pakhat hmanh chim kho lo. CCTV tu chan bantuk kan va zoh ta la ti awk an nei lo. Ahohmanh inquiry van tuah awk zong an nei lo. Mah tluk tluk a harmi piattana um lo. Problem um lo. A ngan tukmi kha nu pahnih nih an van phorh tikah cun an fa thih hmanh kha a poi lo timi dirhmun tiang pakhat nu nih cun a chuahpi. An ca big problem a si. Tlangtlak a har tukmi a si. Ni caan ah hin kammi kan co lo a si ahcun kan tonmi thil hi phisin kan thei ti la lo i hi tia te sema kan bawi chin lengmang lai i a ngan thluahmah lai i a donghnak ah cu za seh timi a chuak kho. Mipi ta le kan ti la mipi zong kanmah bantuk khan zeihmanh an thei kho la lo i zoh u tha chin kan kawl pam chin kan tawn kan ti hi so maw? Palik kan i ṭai, acozah sinah report kan i tuah, ṭhatnak tal a chuahpi ahcun phundang, ṭhatnak tal a chuahpi ahcun phundang. Nihin ah hin ṭhatnak kan kawl pam chin kan tawn thluahmah dih cang hi. Bawipa hmai ah kalpi dingmi kha acozah sinah kan kalpi hmasat. Bawipa hmai ah kun hnawh hmasat ding simi kha mi hmai ah kun hnawhnak kan hman i Bawipa Bawipa biathli ka theih a hau ti Pathian biathli theihnak i hli phuah kan thiam lo i mi biathli in hli phuah kan thiam mi hli mi biathli in hli phuah kan i tim tikah cun a donghnak ah cun kan hawi ṭhabik kan ral ah an i chuah. Ti a nung kho taktak. Nun a thiam tuk caah zeiti Pathian nih fimnak a pek caah nun a thiam i a caah cun nu hna pahnih fa na cumi kha zeihmanh a zalh lo i zeihmanh a ṭih lo i zeihmanh a buai lo i amah caah cun ai ngaih cemmi problem bantuk ah ai chuah. Problem ah ai chuah. A tawnmi piatana kha a caah cun problem a si lo. Zei ruangah? Nun a thiam cang. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nun kan thiam lo caah hin problem lo zong kha problem ai chuah. Problem pi zong kha a pical mi ai chuah. A pical tuk caah nun a huam lomi he ai chawn duh ti lomi he tuchan i sik dan hi a mak ngai cu. Sam zong i hnuk len si ti lo. Ke zong i chuih len si ti lo. i ep piak duh ti lo friend zong ah phone rat len zong ah cei se a tlai tu dih hlah ning phone tlaih piak lo zong hi i sik sa ko i el sa ko cakuat zong sin ai ti diam cang i leh piak duh lo kei tu cu Bawipa nih mu mi mi tam mi tam khi Pathian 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 a duhmi mizapi caah nu le pa bantukin kan khap tawk te an caah khin hmai hmailei kal ding ah Pathian fialmi kan si caah khuachel ahcun cakuat zong hi a kan kuat ning seh kan leh a kan chawnh ning seh kan leh hna ti si ahcun a si kho ve lo caah khan nan lungsau seh mu nan lungsau seh. Abraham cu van ti u a lung a sau caah Pathian nih a kamhmi kha a co. Hebrew chungah um cu. Nan lungsau seh, nan lungtui hlah seh. Crusade na kan sawmmi zong lungsau te hngak ko u. Home crusade nan timi zong lungsau te hngak. Khrihfabu na kan sawm nan ting lo zong lungsau te hngak ko u. Ca kan nan leh colh lo zongah lungsau te kha sin ti ai ṭial zongah kan leh khawh lomi hna kai uah caah sala lo mu ti khan lungsau kha ka cawnpiak ve hna. Nun an thiam khawh nakhnga ka cawnpiak ve hna. Kei zong nun ka thiam hlan ahcun zia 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 ti lawng te si ko. Zia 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 ti lawng te si ko. Atu mu nangmah te lawng hmanh um law na buainak ding cu phone na neih caah na buai peng la. Camping ka tuahnak ah phone hi ka ting piak tawn hna za thung chung ka ting piak hna i cawnpiaknak kan van nei siapa kan hna thiang tuk an hei ti caw. Eh Bible an an ngai le pe tu hi thazaang na lak rua ti ka ruahnak ah cu zei ruang hme si ka van ti na phone hmate kan tong ti lo eh a si ve tak. Nun a thiam lomi cu phone hi tlaih lo awk a ṭhat lo caah tlaih a hau, zoh lo awk a ṭhat lo caah zoh a hau. Mi an i elnak na hmuh la, mi an i sawhchihnak na hmuh la. A chia he a ṭha he ka khan a van i caw ringbu bantuk kha phunphun a ra la. Nun a thiam lomi caah cun phone cu kan ca hrangah a si vai. Camhtu bantuk a si. Phone cu kan caah khuachia bak kha lo ko. Phunphun ah kan tu forh i hngarnak a kan pek, duh venak a kan pek, kal duh venak, ei duh venak, nuamh duh venak, a thil duh venak, a aw duh venak, an chung khukhar ah hngar a phu phura nun a thiam lomi caah cun nu le va cu um ri seh na phone man kha na tei kho la lo. Na Facebook nih an siau lengmang lai. Nun thiam lomi caah cun biakinn zong a simpi lo. A hmai cem ah na ṭhu lai i chairman an dir la, na van suai thulh la. Solo an van sa na palhnak tete kha na char la inn ah nai lawipi la. Ka fanu hi kai ve sehlaw ai palh kho ve, ka fapa kai ve seh ai palh kho ve. Ka va zong siseh, keimah lila zong siah, ka nupi zong seh, keimah lila si zong ka tling ve ṭung lo ti nun na cawng la lo i. Mi ko chin sa na mu keimah khi hei si ve ning law timi na ruat lo hrimhrim. Nun a thiam lomi ca cu pulpi cung zong hi buainak ṭhiamṭhiam si. Ai dawh cemmi, a dai cemmi hmun zong va kal. A ngah lo hrimhrim. Nun a thiammi cu meiphu chung zong ah nun an thiam i, thawnginn chung zong ah nun an thiam i, pulpi cung zong nun an thiam i, ihnak khan zong nun an thiam. Cucu kan herhmi si. Vawlei ah co bak ding. Nain Paul nih awlte a co lo. I have learned. Idi a telh lo hi. I have learned. Ka cawn cang ti. Nun a thiam khawhnak cu a rak cawn cang. Zeitindah a cawn? Pathian kamhmi lungsi hnangam nun a neih khawh nakhnga ding caah khan nun a cawng. Lungsau kan duh maw? Lungsau nun kan duh maw? Ah, nan naw ai din ning hi kan ei te ko la, nan pawtam zong van nan he deuh ko u. Lungsau nun kan duh maw? A duhmi paoh kan kut thlir ta tuah sih. Nan hei ran ve ning cu a ṭha tuk ee. Cuti si ahcun cawn hau. Cawn a hau. Ca hi khoika dah kan cawn? Ha? Thangpi in seh aw, thangpi in seh mu. Ca hi khoika dah kan cawn? Siangna kan cawn a ṭha tuk e. Bawlung hi teh khoika dah kan cawn ve hnga? Bawlung kun ah. Ti. Lam zong hi ti lam zong hi cawnnak a um ve cu. Ngasio zong hi cawnnak a um ve cu. Ai lo cio lo. Lungsaunak cu ti u. Thin tuaimi lakah cawn si. Cuti si ahcun thin tuaimi te komh na huam maw? Piat tein aw ti khan nan chim la aw. A huam bantuk um hlah kan theih ko hna cu. Lungsau cu kan duh bak. Asanate lungsau cu thin tuaimi lakah cawn a si. Efia nu a lungsau tuk i kei cu cawnnak ka nei ti lo. Ka fale sin ka cawng la ka ti ah le ka fale ngai ngai van cawn ding cu a pical tukmi lungsaunak ngeihnak ding ca cu a fa tuk hoi. Ahau dah ka huat hnga, ahau dah ka kong ceih hnga, ahau nih hin dah rem lo non a ka um hnga timi a kawlmi ka si kei cu. In hmu hna ning law kan riak hna hnga. Nun cawn timi cu lungsau sinah khan lungsau mi hna lungsau an herh lo. Lungsau le lungsau khen a si kho maw? Zei ruangah? An lungsau veve. Lungsau le thintawi bak mi khi an si kho peng la maw? Zei ruangah? A lungsau mi nih zei? A theithiam piak la. A lung a tawi bak mi, a thin tawi bak mi le a thin tawi bak mi te zeitin an si peng kho la maw? Zei tiang in? Za seh ti tiang na si la. Cucaah cun lungsaunak hi Laimi kan herh tuk, piangthar nih kan herh tuk, i ṭhithruainak zongah kan herh tuk. Thawngṭha kan chim tik zongah hin mu mi nun a thleng khotu Pathian a si caah Jesuh hmanh misual hna pahnih lai ah a donghnak bik caan a hman na tein pakhat lawnglawng dawhawh ai kaipi kho cu. Mah cucu ka ruah ah hin caan ah cun thawngṭha ka chim ah hin thazaang ka ngah tuk ve. Kan chimmi vialte i thlen hna seh ti cu kan duh sanate kanmah nih kan thleng kho lo. Kan thleng kho lo. Zei ruangah a ngaitu hi lei hmun hnih nan nei cu, hmun li nan nei cu, lamkam, lunglak, hlinglak nan um le lei ṭha kamhmi lei ṭha nan co ve lo ahcun a puai cang cu. Cucaah nun kha ka cawng ti Paul nih cun Nun a cawng i a thiam tuk cang caah herhbau um kha ka thiam tuk cang. A hlei a hluat in neih zong kha ka thiam tuk cang. Tangka lawng na mitthlam ah suai hlah. Biakinn ah nun kan thiam tuk cang, ihnak khan nun kan cawng hi na thei maw? Biakinn ah nun kan thiam tuk cang. Laimi kan thiam cem a bupi um kan thiam tuk, mah te lawng um kan thiam rih lo. Hawi he um cu kan thiam tuk. Sia te um he kan thiam tuk. Khual kan neih ahcun kan ṭha dih. Kanmah te lawng kan um papoah mi hrokhrawl tete ah kan i chuah dih. Atu ah hin na ṭha kan ti ngam lo. Ṭha te ruat. Nangmah te lawng na um lio zeidah na tuah khakha nangmah origin na ra si na thluachuah i tah ve. Pathian ai lawm la maw? Biakinn chung Bawipa lawmhter cu kan thiamnak kum za reng ti lo. Crusade chung Pathian lawmhter cu kan thiam tuk cang i kan i cawnpiak viar cang hi. Zeidah kan hau? Harnak lakah Pathian lawmhtertu, ngaihchiatnak lakah Pathian lawmhtertu, ingpuannak lakah Pathian lawmhtertu, i elnak lakah Pathian lawmhtertu, zu le sa lakah Pathian lawmhtertu, taksa duhnak lakah Pathian lawmhtertu, rian lakah Pathian lawmhtertu, kongceihnak lakah Pathian lawmhtertu, i elnak lakah Pathian lawmhtertu, khilnak lakah Pathian lawmhtertu, lihchimnak lakah Pathian lawmhtertu, i sikcaknak lakah Pathian lawmhtertu, mah duh paoh in online ah a aumi lak i Pathian lawmhtertu, duh paoh i comment a tialtu hna lakah Pathian lawmhtertu, Pek ciocio zongah Pathian lawmhmi peknak, thlacam ciocio zongah Pathian lawmhmi thlacamnak, thangṭhat ciocio zongah Pathian lawmhmi thangṭhatnak, thawngṭha chim zongah thawngṭha ngaih zongah Pathian lawmhmi. Upa nan ṭuan zongah Pathian lawmhmi upa ṭuan um ve cu. Project ta tlaih zongah Pathian lawmhmi um ve. Hlarhuai zongah Pathian lawmhmi um ve. Tum papaw Pathian ai lawm lo. Emo chungah ti nan thangṭhatnak aw hi dai seh. Kan hna lam a chet ti. Thangṭhat paoh Pathian nih a lawmh lo cu te. Raithawinak paoh lawmh lo caah Kain le Abel ah kha ai ai thei ko cu te. Unau bak an si. Thil ṭha veve an tuah, thil ṭha paoh Pathian lawmh lo. A ṭha cemmi kan kawl rih hau. Cucu Pathian kamhmi si. A ṭhami hi Pathian kamhmi si rih lo. Pathian nih a kan timhpiakmi a ṭha cemmi si. Hallelujah. Mary le Martha thil ṭha veve an tuah. Busy paoh thil ṭha si lo. Martha a busy a busy a donghnak a zai beh. Thil ṭha si lo. Cucaah Martha cu thluachuah a sung. Khamnak a sung lo, thluachuah a sung. Savelia le Anana an pek ko na te Pathian nih an pekmi a lawmh lo caah an thi. Zakharia biakinn ah a va lut ca a va lut natein vanmi Gabriel nih a chawnh natein a zum lo. Biakinn ah lut Pathian biathli a theih Pathian nih a lawm lo. Pathian biathli na theih hi Pathian nih a ka lawmh la ti a ruat hrih hlah. Na zum lo, na zulh duh lo ah an lawm la lo. Pathian zei paoh a lawm lo. Isaiah 58 a me pakhat panga tiang va rel raw ulh Pathian hmai ah rawl an ulh vutcam an i phulh. Pathian sinah thluachuah bawmmal an hal. Pathian bak nih zeitin dah ti nan rawl ulnak hi ka lawmh la tiam nan ruah. Nan rawl ulnak ka lawmh la tian ka lawmhmi si lo. Paruk pasarih an van thawk ka lawmhmi rawl ulnak cu ti khan a van thawk. Bawipa lawmhmi kan kawl a hau e hallelujah. Rawl ul paohpaoh Pathian a lawmh lo. Thlacam paohpaoh Pathian a lawmh lo. Pek paohpaoh Pathian a lawmh lo. Atu ah pek paohpaoh pe hmanh u. Nai palh a si si ahcun Khrihfabu nan rocar la thei u. Zeiruang dah Khrihfabu kip hi rocar ciocio ah hin kan rocar nih ai dan chin lengmang ti si ahcun kan tangka phaisa hmannak hi kan i palh tuk caah si ko. Mitthli he thla na cam nemmi Pathian bia ning te tangka an van lutpimi meeting ah pei ma pei loin kanmah nih kan ruah nang Pathian bia pemh huha loin kan pek sualmi um ahcun Bawipa ka ngaithiam ti kan hau. Pek paohpaoh Bawipa ai lawm lo. Khrihfabu thihnak si. Thih timi cu zei? Thlarau fa kan nei kho ti la, revival um kho ti la lo. Prophet paohpaoh Pathian a lawmh hna lo. Biaphuan an nei hna. Pathian nih kha pawl khe a tuh a si e ti. Kha Bawipa nih a lawmhmi thil cu ai thupmi si. Cucaah cu kan kawl a hau. A bik in Bawipa a lawmhtertu kan sinak hnga ding caah cun a lakan ka ngah lo. Hi hi nun ka cawng ti. Nun kha ka rak cawng diam cang hi. Lungsau cu kan duh na tein kan chungkhar ah ingpuannak theihthiam lonak a rat ah pei ka rawl ulh a tlawm tuk ti lei si loin ka Bible rel a tlawm tuk zohchun awk tlak sinak nun ka pau dan le caan hman dan ka bau tuk ka phone deh dan zong a hman rih lo ti mah le mah chambaunak i hngalh loin kan ca i nun cawnnak a sami kan siangpi kha a muichia tuk ah kan chiah le kan nun sianginn pi kan khar i kannih cu siang kai loin nun siang kai lo fa kan i chuak. Siang a kai lomi cu ca kan thiam lo nan hngalh dihmi si. Nun siang a kai lomi paohpaoh khamhnak cu co ko hna hmanh sehlaw Khrihfabu thlacamnak zongah nun an thiam la lo. Thla nan cam pah khin tette an i kan an, an i khan hnawh la, thlacam an i cah hnawh la. Meeting zongah nun kan thiam la lo. I ṭhithruainak zongah nun kan thiam la lo. Chiat ni ṭhat ni nun kan thiam la lo. Khual an phan caan zong nun kan thiam la lo. An tlung hoi la nun kan thiam la lo. A lengah kan i hlei la lo, a chung kan i hlei la lo. Nun kan thiamnak bik cu Sunday sala i Monday to Saturday khi cu kan vaivuan dih lai. Kan fale zong nu le pa hmai ah cun nun nan thiam tuk cang. Siate hmai cun nun nan thiam tuk cang. Listen, nangmah te lawng na um lio ah te nun na thiam maw? Joseph bantuk zumh awk tlak Pathian fadawt nan si khawh Bawipa thluachuah pe hna seh. Mah te lawng um lio i miding fel Pathian nih a kawl. A zawn le a ka bak in dawh miding fel kan si hau cu. Thlacam ah cu dingfelnak eh kan ti. Rawl kan ul ah dinfelnak ah kan ti thawngṭha kan chim kan ngaih zong ah dinfelnak kan ṭan dih. A taktak a ngaingai kan hmaika tangka, kan hmaika khunzi, kan hmaika thangṭhatnak, kan hmaika thangchiatnak a phunphun a zawn a phak ah khin daw Jesuh kan hlawt dih tawn cu. Zeiruangah mi lawmhter kan timi, mi thangchiat kan timh caah Pathian tu kha kan ṭahter i donghnak cun kan ṭap ve. Bawipa lawmhter ruah hin mi vialte an lawm la lo ti theih cia ding si. Sanatein a neh hnu ah an lawm ve te la cu. Zeiruangah nun kan thiam hnu ah an lawm ve te la. Mah le mah uk khawh ṭhawnnak kan herh tuk. Asinain piatana um lonak lawngte kha kan kawl. Piatana um lonak ah khan mah le mah uk khawh ṭhawnnak kha kawl a si. Cawn a si. Hi lio ah hin kei khoi ka phauh piannak si. Hika hi hi bantuk lio ah ka zainak si. Hi bantuk lio ko ko ah hin ka thlacam zong ka philhnak, ka rawl ulnak zong ka philhnak, camping ka kainak zong ka philhnak, aw crusade ka rak kaimi vialte zong ka hloh lengmang nak, ka pemternak. Ka tlukter lengmang nak, kai chuah sualnak, Khrih mui ka cuan lonak a si tiah atu cu khoi ti i kha bantuk zawn hla hna van sak aw kai nunpi cang la ti i lungsau hna van cawn mah le mah uk khawh ṭhawnnak cawn kha khi tang cheu bantuk kan si lengmang. Pathian sinah lungsaunak kan hal ahcun lungsaunak cawnnak ding cauk a kan pe ti kha hngal usih. A hmun a kan pe ti kha hngal usih. Kan sia ṭhabik cu Thiang Thlarau si. Kan sia ṭhabik cu Jesuh si. Kan sia ṭhabik cu Pathian a si. Siang kai cio usih. Na siang khar hlah. Kan siang a ṭhabiknak cu kan inn si. Inn ah ṭha tein nun siang kaimi cu Khrihfabu caah thluachuah phurtu nan si hrimhrim. Nun nan thiam hrimhrim la. Cheukhat cu inn ah mehrokhrawl, nupi fa hmanh zei thlacam zong hruai bal lo, Bible zong rel piak bal lo. Va le zong ṭha te chawnh lo. Meeting vial cu holh tam. Pathian mi hna kan van tlung na kan dawt kan lawm tuk na va te ma tete khan chom ve law kan duh cem mi si aw. Kan nih cu khuachel te a rami kan si. Zarh fatin te thawngṭha an chimtu hna nan sia te hna hi teh. Nan i pehtlaih ning zeidah lawh? Restaurant a tuahmi hmanh kha a rawl ṭam kho. Rali cung khua tlawnmi hmanh kha a ti hal kho ti si. Pathian rianṭuantu zong hi thazaang pek kan hau peng ti thei u. Kannih cu anmah lei thazaang pek lawng kan or i rawl ulh piak zong kan tim hna lo, thazaang pek zong kan tim hna lo. An kong ceih lawng kha kan i rian i Jesuh dah ti lo hi mitling kan um lo ti kan philh lengmang. Kei teh khuazei in dah ka rak i thawk ti kha kan philh lengmang. Upa cem in ngakchia cem tiang kanmah sia te hmang in kanmah sia tein ki Sunday school tiang nun hi cawng thluahmah hna usalaw kan sia thabik nih kung thu pek lang cawng hna usih. Hoi caciah lio ah bawlung a chuih i support a kalmi shopping a kal i phone lawng te a deh i sakhrim ah relationship a nei tukmi paohpaoh cu camipuai nan phit tikah nan lu nan i kheuh ko la. Nan lungre thei la, nan nu le nan pa hmai nan khap la lo, ai thei ko. Kha ve bantukin nun siang a kai lo i nun a cawng duh lomi ṭha te Pathian zong nih nun cawn tikah khin kan family ah khin notebook te a kan pek cu. Mah cucu kan thinlung ah notebook kan i chiah ve hau cu. Kan notebook te ah ṭial ve zong hngal hlah. Hoi rawn a ulh lio ah kan nih cu hi hi ha TV hna rak zoh salam. Hoi thlacam an i thawh ah kan nih cu rak i nuam salam. A taktak a ngaingai ah Bawipa nih cun tuh man zunter kha a kan tim peng le kum khat ah ai thei colh la lo, kum li kum nga a van ro i fale kan van neih cio, tu le kan van neih cio ahcun Pathian cu tuh ning a van langhter thluahmah khi tikah kan i hngar hna i zeitindah caan a rak hman i zeitindah Pathian kha an rak lawmhter ti kha tuak huaha lo khin si ka duh ve. Amah bantuk na lungsau ve ca amah bantuk ti tahchunhnak kan lak tikah David hmanh i tahchunh usulaw Kawl i tah kan i chuah ṭhiamṭhiam la. Nihin ni ah hin zumtu tampi cu David ah kan i tahchunh. Kan zia taktak cu Goliath. Kan zia taktak cu Goliath si. David kan i tahchunh vevek ahcun mu Bawipa lawmhtermi thil a rak kawlmi te khin kan i tahchunh hmasat a hau. Kaci khin kan i tahchunh le daw ah tiang khin kan phan ve la cu. Kannih cu a thuk bikmi muihnak horkuang chung i ti khin kan van i tahchunh i maw ka nunnak Bawipa cu thangthat tuah ti lei khin thangthat a duhmi nih kan i tahchunh hoi. Bawipa cu ka ca a ṭha timi khi a chok in kan chok i khi a theipar lei kan vai tahchunh i a hram kan neih lo tikah cun a thuk bikmi muihnak horkuang chungah thih kan i tim cang. A lungput tahchunh loin a lungput in a chuakmi theipar a thluachuah kha kan i tahchunh i pennak kan lut kho lo. Nun kan thiam a hau, nun kan thiam a hau dawtmi hna. Hi Denmark ram ah hin nun a thiammi zumtu Pathian nih an herh tuk hna. Nun kan rak thiam lo caah chungkhar ah kan rak cei tuk. Khrihfabu cio kan rak cei tuk. Laitlang lei tiang kan i pehtlaih ning kan cei tuk. Sihmanhsehlaw thachiatnak ah hmang hna lo si, fimnak tu i lak hna usih law keimah ka chambau ruangah si nun pei ka rak cong leh lo cu ti tu kha i hngal cio usih. Tuchun na level te i cinat. Zei ruangah na rak tuhmi na level te kha si ve ko. Nai lungfahpi ding pakhat na um lo. Fimnak tu i lak. Hawi thla an cam, an i thlen thluahmah, nai thlen ve lo, na tha chia hlah, na tuhmi hme um ve lo cu. Kan tuhmi um, cawnmi um lo ahcun zeihmanh thiam a si lo. Bawipa ṭha i Hallelujah a ti bak mi hna sin zong kei cu kai nuam ko. Hallelujah a ti lo mi hna cu kei cu ka ti ṭhiamṭhiam ko. Bawipa nih ka zaangfah. Thantlang kan um lio ah kannih hi chaklei Baptist ah a ummi kan si. Baptist ah cun kei cu member ka si na tein Bawipa nih nun tampi ka kip ah ka cawnter. Kanmah chan atu chan zong an chim pah Baptist cu a thi an ti. Kha bia kha Pathian nih thluachuah a pek ciammam i Pathian mi hman deuh paoh kan pale ka zoh ah khin Baptist deuh an si hoi. Ka thlarau ai timi paohpaoh kha an sual an i ngaihchih lo i uah nawn an kal ah an tlau thluahmah. Kei zong Bawipa na ka zaangfah i matete khan nun ka rak cawng i Baptist ka si ve. Sana tein zeidah kan chambau ti kan i hngalh ah Jesuh sin kan chawn ahcun ca kan thiam lo na tein nun a kan thiamter khotu Pathian si. Cathiamnak in nun thiam a biapi deuh. Holh thiamnak in nun thiam a biapi deuh. Mirang holh a rei i rei tung, Denmark holh a rei i rei tung, nun thiam lo ahcun ca kan thiam ko bu hi te hmanh kan i phiat kho lo cu. Aho nih hmanh hngak la. A hlan ahcun camphiu ai cih hmasatmi rak hngar si, sui ai hrolhmi pawl rak hngar si, khuapi ah siang kaimi pawl rak hngar si, degree a ngahmi pawl rak hngar, lakha eimi pawl rak hngar si, ka fale nan thei kho rih la lo, Lai lei kong ka chimmi si caah khan mu. E hika kan van phan ṭhan, kan hngarmi kha zeidah a si? Aw hika kan phak hlah Malaysia a phanmi kan hngar hoi hna. Malaysia kan phan zeidah kan hngar hoi? UN a lutmi kan hngar hoi. UN kan lut kai kan kan hung phan zeidah kan hngar hoi? Rian ṭha a tlaih i Denmark holh na a thiam pami nan hngar ve cio lai. Inn le lo na nei i license a ngah cawlmi kan hngar hoi hna. Ka fale zong tutan ah hin tu tuchan ah hin zeidah nan hngar bik? Kan hngarmi upa kan hngarmi le ngakchia nan hngarmi ai lo hoi ti lo. Ai lo dih lo na tein atu cu thlarau fim chan a si cang caah ṭha te ngai hmanh u. Inn ṭha kan i hngarmi um ko lai. Chaw le va kongah kan i hngarmi um ko la. Thiamnak kongah kan i hngarmi kong, fenlei kongah kan i hngarmi um ko la. Khuasaknak kongah kan i hngarmi um ko la. U le nau thla ṭhipṭhep te khua sak ṭimi kan i hngarmi um ko la. Ai daw ngaimi kan i hngarmi tampi um ko la. Sihmanhsehlaw kan i hngar bik cemmi cu zeidah a si? Chungkhar vanram a dirhmi lawng kan i hngar bikmi si. Hallelujah. Chungting tein biakinn a kalmi tuk kan hngarmi hna um lo. Chungtling tein nun thianhlimnak a ngeimi, Pathian ṭihnak a neimi, Pathian uknak a pennak tangah a lutmi kan hngar cemmi hna a si. Hi le hi pawl hmanh phiat khawh lo, tah in dawt hla hmanh nei law kan in hngar la lo. Ca hmanh zeitluk thiam, na mui hmanh zeitluk in dawh. Zuk hmawm tuk tak tong peng. Ai pum bal lo mi na si ahcun vawleipi man na min thang selaw thlarau lei ahcun hngar awk kan um rih la lo dawtmi. Chan ai let dih cang. Chan ai let dih cang. Nu le pa hna kan fale kan dawt ve hna si ahcun a pa cu ca a thiam tuk i a nu cu a fit tuk i a takho tuk i a lungsau tuk i a zia ṭhat ning hi mi bawmh a hmang tuk i pumh a tlolh bal lo i hei ti hrawnghrang tiang lawng si hlah seh. A nu a pa hi ca a thiam lo. Aw ca zong a va thiam ko la. Aw a tlin lonak tampi a tlinnak te zong um ko la. A hleice in Pathian lawmhter a duh bakmi nu le pa an si ti khi fale caah ro a chiahpiak khomi si ve hna usih. Fale nih cucu an herh cemmi si. Pathian a lawmhtermi hna bak khi dawh chungkhar a lawmhtertu zong an si cu. Khrihfabu a lawmhtertu taktak zong hi Pathian a lawmhtermi lawng khi an si. Kan Laimi caah, kan Lai miphun caah a lawmhtertu bik hi mi zeidah an si? Laimi kan dawt kan ti, kan zu, kan ding kan ei pah bu hin meithal zong i tlaih ko usih, Bible zong i tlaih ko usih. Pathian a lawmhtertu taktak lawng nih Laimi hi Pathian hngal bu tein a dawtmi an si ti kan hngalh awk si. Bawipa lawmhtertu thil kha kan kawl bak ve a hau i 12 le cheu tling cang i sia 12 le cheu si maw? Si. 12 le cheu si. Cucaah nun kan zong cio la. Atu zong hi nan paw zong a ṭam la sana te nun nan cawn hau. Lo maw? Nizan kha zing in zan tlaipi tiang kha ruahlopi ah kan van busy pah ngai. A zei kha cu kai nuam ngai. Kai khi zein tela ka sia a rem lo nak pakhat cu personality in Pathian kha ka chawn manh ti lo. Bia kan ruah manh lo. Pathian ni khat ah caan zeimawzat keimah pumpak te ka chawnh lo ahcun ka darling zeitluk ka chawnh zongah kai nuam lo. Zeidah ra ti si ahcun mah bantuk thil hi hmailei ah va um lengmang sehlaw nun ka thiam a hau timi kha ka cawng colh ve. Zeihmanh ka vuivai lo. Hallelujah. Nun thiam ahcun vawlei a nuam tuk. Thonginn hmanh dawh a nuam an ti khah. Peter kha tluk tluk ralchiami an thawh chom. Vanmi nih tho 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 tuah an ti. Zei ruangah dah ai hngilh kho nun a thiam. Thaizing kan in thah cang la an ti an ti zongah khan nun a thiam cang. Cu hlan ah cun arkhual le cangka te arkhual hlan ah a hlawt. Nun a thiam lo. Kannih cu thonginn cu vum rih seh aw. Inn ṭha bak mi ah nun kan thiam lo. Biakinn ṭha bak mi ah nun kan thiam lo. Kan i tamnak a si caah Bawipa nih hin chuah a kan timi. Kan chuak ve khawh nakhnga Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Nun a cawng. Mah ruangah cun vun ka zul u chungkhar ah thintawimi, ingpuan a hmangmi, mah lungkhal lo, mah lungkhan lo, thil a kal paoh ah a zia tammi an um hi ka nun cawnnak ding caah ka siang ṭha bik a si. Cucaah cun Bawipa cungah kai lawm. Or ke kha i lawm chin lengmang si van i ti u, hafai van i tuah u. Kan peh te lai, Bawipa nih kan chim khawh tawk, thluachuahnak a thar kan pek piak ko seh.